Me pa tongo ma tye i Agago. Atamo luwiny redio cwinye yom tutwal pi tam kony mapat pat ma dano gucung kweda i kare me wir. Tin amito atit lok me wir. I Acholi wek ibed rwot moo nongo kiwiro in. En aye kilwongo ni rwot moo-ni nongo ikato ki i cik Acholi macalo kit mano. Dok wir pe kiwiro pi tyen lok mo, kiwiro ki tyen lok wek in ibed rwot. Wir tye iye jami mapol ma timme. Oweko lok me ker. Ka in ico kudikku ci in itamo ni myero kiwiri idok rwot, moo pe obiye. Oweko ker mapol mapat pat ma tye i lobo Acholi kany mukene pe guwire nongo tyen lokke pol, mukene cilo tye, mukene nongo ngon tye. Ci wir tye iye jami mapol adada dok tyene tye madit adada. Wir en aye kubo kin in wek in ibed ki kero me kubbe ki abila ki tipo pa kwariwa me ker enono. Ker weng tye ki tipo, ker weng tye ki kero ma ka meggi. Ka in Rwot ma moo peke i komi, kero me ker mo-ni nyo abilagi pe kubbe kwedi, weko bene pe romo lamo wa dogi. Oweko pi man, amito awac i nino matin, Lokke mere niange tek, ento tye lok ada. En aye ni, kaka onyo Acholi dit loyo Rwot. Kaka macalo Acholi dit loyo Rwodi. Pien ker cung i cing kaka, ker cung i cing Acholi. Ka tin pi tyen lok mo, kaka onyo luker mo-ni guwaco ni, In pe ibed rwot onyo kikwany moo ki i komi kikwanyo ki tyen lok, pien rwot ka kiwiro tye iye jami mapol ma bedo calo lageng. En kaka acel-li aye bene giyubo in macalo latin ker ma nongo mitte ni myero obed rwot-ti, pe in iyobbe keni. Kaka aye gibedo piny ka gimoko tamgi, gitiyo tic weng ma mitte. Oweko pe tye rwot mo ma tin bedo piny ci waco ni, 'An macalo Rwot ma dong adit aloyo Acholi weng, onyo gwok aloyo ker mo-ni, tin an amiti ki twero ma ka mega alok tum mo-ni-ko. Ka gin ma kitumo ki dyang, Rwot pe romo loko macalo cik ni amito ni kitum ki gweno nyo dyel. Ka ginne kitumo ki dyel, Rwot pe romo loko ni omyero kitum ki dyang. Meno cik Acholi. ma nyutti Acholi macalo kaka dit loyo Rwot, dok Acholi macalo kaka aye giyubo Rwot. A Gin ma pire tek ma bene omyero amedi en aye, i Acholi ka dong kiwiro in, lonyo madit pa Rwot en aye me neno ni lwakke tye maber, pe gin mo mapat. Dok ka gin mo tye i cing Rwot, Rwot miyo weng. bot dano en dong nono. Dong i kit me Acholi tye iye jami mapol ma dong bedo calo lageng ka ci inen kiketo moo i komi. I kine Rwot pe dong ka gwok itye ka timo biacarani mo, gwok iyabo dukan, Rwot pe dong timo biacara. Pien ngatto mo romo bino, oh, eh, nye won ot, ko ipika kongo eno. Onyo ka ikel ata cwiny nyako bene, nongo pe ngeyo ni en etye ka oro Rwot. Oweko jami macalo kit meno cik dong pe ye. I Acholi bene pe mitte dong ni Rwot kuti tic pakaca pa ngatto mo. Pien ladit ticci myero gubed tye. Ka pe lubo cik, en pe obiparo ni in i Rwot. Romo waco leb mo keken onyo romo ori ki twerone macalo in en laditti ma nongo dong pe nen maber i wang jo ma nongo in itye ka lonogi. Pien jo ma in iloyogi-ni gin neno ni in aye dong Lubanga me aryo. Jami mukene bene Wan ongeyo ni lok me wibye tye. Rwot pe dong woto i kor lacungo mo onyo bedo lalok pi lacungo mo. Rwot dong kwanyeko mabor ki i lok me wibye. Rwot pe cito ka tyet i ot jok. Meno cik ma nongo dong pe ye ni in Rwot ma moo tye i komi omyero itim. Rwot pe onyo remo. Rwot pe lwenyo onyo daa ki leb mabit i kom dano. Meno dong gin ma Rwot pe timo. Rwot bene dong bedo dano ma laworo leb mono waco ni code of conduct ma ka megi kit irukke kwede caba ma ibedo ka ka mo ni onyo ca okene me kato ni tala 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 i wi moto moto cik dong pe ye. Oweko kwer bene tye ma ca okene ladit John romo waco kwer tye ma kitimo ma in Rwot kikome iye icito ibulu ringo kikomi meno dong nino me ajikkini ma dong ikwongo inyim lwak ni pe dong ibinyono kaka ma yito oduny iye matwala kwere tye. En kwero ma kiweko icito ibulu ringo kikomi-ni, tek ki nino mo dong ilibbe nyo ikwalle, en kwer nongo dong tweko nyo kelo peko i komi. A Magu tye i kin jami mapol ma an atamo ni awac ki lwak. En jami me winyo awaco-ni i kine kwa lweny, yet, ki jami mukene mapol ata-ni, pe mitte bene dong ni lwak otim i kom Rwot. Ci wir tye iye jami mapol ma timme, lageng tye iye mapol. Gin ma pe myero lwak otim i kom Rwot, gin ma Rwot pe myero otim i kom lwak, kitito ko boti kore ki kore ki kore. Ka bene nen awaco ni wir en aye kiyubo in macalo Rwot me bedo ki kero me kubbe ki abila ki tipo me kaka mo-ni, ka bene pe in i en, onyo in pe onongo latin ma omyero kiyub, pien laker pe kineno lonyo, pe kineno ni dogi tek, pe kineno ni kwa komi dit, ento kikwanyo latin ker, kadi lagoro, kadi obedo ni-ni. Tek-ki latin ma kineno ni tye ki kero me telo lwak. En latin aye ngo? Kiyobo. Ka kiyobo ki miti pa lwak ki neno me lobo-ni bene abila pe obiye. Moo-nu romo timo bal, kerone bene pe me kubbe ki abila nyo me lamo piny pa lwak bedo peke. Ci oweko ker tye pire kene labonge neno miti ki jami ma i lobo eni-ni. Ci magu en aye jami mukene ma olo an atamo ni myero awaci ka dong ajiko lokka. Rwot ka dong kiwiro tye ki tic ma myero guti. Pe ni ka kiwiri ci dong in ibedo mot. Rwot pe nino me neno tin ki diki. Lwakke mono tye nini? Rwot pe nino ka ce nen lwakke tye i peko. Rwot kubbe ki lukaka, rwodi kweri, ki ludito madongo ka ce nen gin marac tye. Ka lwak bene oneno gin marac, kiringo i kal. A Rwot, piny oballe ko en. Magu Tye i kin jami ma pire tek ma myero Rwot otim. Ki bene, ka in dong i Rwot, Rwot omyero kunge, kubed ki ngec me tekwaro. Wan mukene tye watye rwodi, ento ngec tye peko. Pien dano tamo ni kit lok acholi mo keken ka dong ipenyo Rwot nongo Rwot ngeyo. Ci olo myero ibed ki ngec mo. Ka dong olo pe iromo gonyo ducu ci dong iwaco ni ok wulwong ladit macalo kit man. Ento olo myero ibed ki ngec mo ma pe nen marac ki wang dano. Pien lok ka dong iwaco dano tamo ni lok me agikki ci oweko wan macalo rwodi mukene ada warwenyo ki tic me tekwaro wabedo ka tiyo tic me lobo-ni. Ento pingo kilwongowa ni wan rwodi kwaro? En aye wakwanyo jami ma yang con wakelo i kare-ni dok waneno ni omyero gucit anyim. En aye iwaco ni tekwaro-ni ma nyutti gin kit ocakke kwede, tere mucakke-ni, en aye in ikwanyo ikelo i kare-ni ka inen kite me kubone wek tiki lutino ma kinywalo gin gunong. Mano en aye gin acel ma pire tek. Mukene dong imedo ameda. Kwayi kubo lok pa gamente, gamente mito ni gitim kit man, meno dong in imedo ameda. Ber Rwot, wek kong wacat wil ka wadug cen ma itye ka. Studio, Kita in iwinyo kwede, watye ki jo madongo adada ma Rwot nongo pud peya oloro lokke ni, Amiti kong pi in agwok ca okene iyabo radio ne ayaba, myero inge anga gi ma wan watye kedgi kany. Weko kaka ene watye ki ladit Oloya John kacelo ki Okwera Romijo. Ladit Romijo, in itye dong mwaka adi? An dong atye pyeraboro wiye angwen. Mwaka pyeraboro wiye angwen ne en? Ee. An kinywala i kare ma bapiwa cito i Second World War, pyerangwen wiye acel. Ee, pi ngwen acel. Ya. Babana guweka i kor. Iwa itye ladit kaka me? Bobi Paidong. Bobi Paidong. Ya. Ma nyutti iwok ki i jami mapol, ineno jami mapol. wa kit me tekwaro mapat pat oko ducu. Obedo atye ka ryemone, atye ka ryemone wa kit me tum wa agat weng. Ber tutwal. Ladit Oloya John, in kono? An adong ki mwaka acel me romo mwaka pyerabiro, nyo nongo atye mwaka pyerabicel wiye abongwen. An kinywala i mwaka alip acel ki miya abongwen ki pyerabic wiye abicel, nindi pyeraryo dwe me apar. Ojara Augustine Lacambel, in kono? Eh eh, an ko ngo? An pe ati, an alik alika. Eh, Patwan. Lacambel wa en pe ti, mwaka ne pe. Okel lok omako botwa kany pe waromo waco ni oyot yot ba. An gira atye mwaka pyerabic wiye adekke dong en. An pe ati, an alik alika ma ka dano onena mere dano oburingo ni abimwode o. Okelo inge ni ludino guwaco mwakagi ci in dong ka iwaco migi pyerangwen wiye pyerabic wiye nongo di pe oweny cani. Mega pyerabic wiye angwenne donyo i dwe me adi? Dwe me Bongwen nino aparaboro, nongo atye pyerabic wiye angwen. Ento lacam bel bene kare ye tika ni nen dong yele nono ka lik alika ye. Pe oti. Eyo, Muzee. Ladit Okani. Eyo. An dok awur tutwal. Komi aneno dit nongo angeyo ni mwakani dok kare loyo mega. Kara an dok aluyo. Man waryemo nini? Wa idiro kom aye pi mwaka. Diro kom pe mwaka ladit. In ineno ka ineno lyec mo tye ka wot gin ka gin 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 ka pwoyo onyo lyec gin ki gin ki lacek ci iwaci lyec dok ladit ka pwoyo. Wacitu i kom lok mukene ma tye pien lyec ka woto gin apwoyo apwoyo bene onguko to ki lyec ento lyec obuti iyo. An awinyo dano luwil redio lok pa. Tekwaro, Tekwaro pa Luo i pyerabongwen abic ton abiro, Radio Rupiny. Wun wan, wan wun. Ber, waniang mwaka ma tye, ci nongo Rwot pud peya ocobo lokke. Wamiti kong Rwot ocob dog lokke ma tye-ni ki message mukene ma Rwot bene tye kwede. Rwot, wan ongeyo ni kombeddi-ni Wan nongo tye ka donyo oko i season bene man me acel me pur. Ee, angeyo ni mapat eno bene lok gwok tye ma ibi niango ki lwak. Man kilwongo ki leb munu koni ni subject ma megi. Dong ka nongo itye ka lok i radio nongo pe migi kiken, nongo dong omako keko weng. Ee, kare ni kare me tic. Pe aniang ka dano weng. Dong nongo gukemme ki tic me neno ni alokaloka obedo tye i paco wek olo paco obed ki lim i cinggi, obed ki cam i dero ki jami mukene mukene-ni. Kakare. An apwoyo odoco, pwoyo dano ducu. Koni ne onongo an awaco ni jami mapol tye ma myero Rwot otim ki ma pe myero otim. Olo i kit me Acholi ibedo ki nyig lok acel aryo mo. Wan wangeyo jami mapol tye ma timme i kin Acholi. Lacang mac awaco kaka mo ni nen, dano kombeddi timo jami madongo maraco ma mukene bene labolle dong peke. Mego mo, dako mo neno ni cware-ni calo tye ka cito kaka mo ma cwinye pe yom, gwok nyeke mo tye. Pungo ot oko, gin ducu tye i ot, ot doggola nyonyo ma ilwongo ni steel door. Pungo ot oko, ci bene cware dong pe ocito. Ka onongo cware tye ka cito i lok ada onyo tye ka cito ka namo bot lureme, lokke dong ogik ka mano. Cawa abiro aboro me dyewor, Laco dong mito cito ka yokke matidi, mito ni dako oyab ot. Dako pud tye ka woo enono i kome. Akemo omako dok laco cito i wi kabuto dok olaye i kom dako, curo curo curo. Dong gin ma kit man tye iye jami mapol ma timme i kin Acholi. Ci ka dugu ka loko lok ma koni dong omyero agik ki lokka, Rwot ka dong tye i ker bedo ki neno awaco ni pi nino kare ka calo mwaka orara matidi orara madit nya omuk omuk madit okwang odonge olingo akino maruk oti kok ki bar elubai dudui mano ducu kit i kare dong kilwongo ni dwe ni ba Acholi gineno kare ki kit alokaloka myero gutimme kwede. Wan wa a ki i orara, kare ma piny lyet ma ka mac wang wa ngom bene wang oko. Jami weng tye ki karene, kare me nyom, kare me dwar, kare me pur. Dong koni kela ka wacone ni, Aa, Rwot, ka inen dong piny dong tye ka lokke kit man, Rwot ki jo ma en loyo en, lucok piny bedo tye. Ka calo bote pa tongo i dwe me adek macalo kit man, kwer ma kilwongo ni kwogo onyo akereket tye ma kitimo ma ludito gicito iye. Lutino bulu gicito ka kwogo me bedo i kin ludongo, pien bulu pe myero gubed mabor ki bot ludito. Giwinyo, gin omyero gunen. Ento ma peya in ludito oketo gen i komi, omyero kong ibed dano ma nongo kwogo, ma in ineno ka karene oromo. Ineno kit ma bulu gikwogo kwede, cobo dyel. Ladit Rwot, ka giwaco ni kwogo, koni nongo jo mukene ma pud gitino nongo pe gingeyo bene, nyo me i cere mukene. Meno ngo kikome ma gitimo en i kare me kwogo-ni? Ok, ka ce inen nino me akereket botwa kilwongo ni akereket oromo, kicito ka ka ma kikwogo iye, ma kwer nongo timme iye. Ludito madongo gibedo tye kacel ki jo ma yam gukwogo. Dong, i oro macalo kit man, nongo lee macalo dyel pud woto kene ma nongo peya kiketo tol i ngute. In ia ki tong ma ka megi, in ma onongo peya ikwogo, inongo dyel ma mitte nyok, ci icito icobo nyok mo keken ma inongo. Ka imwoc ibino kede. Kede pa rwede. Kede pa ngat mukene. Pa ngat okene. Ci ka in dong icobo i ludito dyel ikelo dong i wang mac. Jo ma nongo luneno nongo gitye ni kenyo. Calo i mwaka mukato ma ma oyobo en kwer macalo kit mano, bulu ma gukwogo en aye bulu 27 ma nyutti dyegi bene 70 oto. Ce rwed dyel pe dong daa? Pe daa. Nyo pe kelo dok kono adot? Pe daa. Pien karene tye ma in omyero, pien ka kikelo dyel eno kibiyenyo anga ma rwede. Laneno eni-ni bineno neno laiye aryo, neno pa won dyel, neno pa ngat okwogo en i dyel acel-li. Pa Rwot bedo me neno ker onyo kit ker mo atye kwede, jami ma bino i kom lwak. Dong karene tye ma mitte nongo ni omyero in ikwany bwong dyel imi ki won nyokke nono. Pien bedo calo gum ka in macalo won dyel dok inguro, nongo inguro gin marac i gangi aye. Wek ocit ki laa ka mano. Weko mano en aye gin ma timme eno. Ma pe iwaco ni, Oh, ocobo dyella wa, acito i polic, acito anga? Eno peke. Dong kela ka wacone ni, Ker tye ki tic atiya. Ker pe ni Rwot kene tye iye jo mapol ma gin tye ki dog okorigi. Ka, ka dong dano donyo i kare me pur macalo kit man, tye iye lageng mapol. Kot ka dong bino ka poto, tye iye lageng mapol. Lweny, goyo duru, eh, tyengo pong i dyecengi, loro derogi i dyeceng amac. Jamine dong tye iye mapol. Jo ma culo go, karene tye ma dong gin cito culo go nyo ot yamo, tomo cere mapatpat. Mano mi yubbe wek dano gudony i cwir maber. Mano en aye wiye wiye gin ma pire tek ma myero Rwot kutim en eno. Tye iye gire jami mapol ento pi cawa dong pe aromo ngo yangone ducu. Ci mano en aye gin atamo ni myero awac en apwoyo tutwal. Ber apwoyo tutwal Rwot. Ladit John ki pa Dee apwoyo tutwal bene cwalo kwena kakany en owaco ni latin gwokka ogeyo dude o ka ngeta ci atim ngo ludito myero okonya. Lawiny radio wek kong bene wawiny ki boti i line cim kede nongo wabicito i kwena me cato wil pe en nongo olo tye ki lok mo bene botwu kakany ma ca mukene lokke bene ogudo komi. Kakany wan otye ki jo ma in iwinyo kakany, jo madongo mada ba, ma mwakagi dong ocito, dong bene ma kiwaco ni aa, ka en turo biya, turo biya bene dong tye ma oromo i wigi kany. Alo? Eyo, man nga ki kwene? Man Okello Francis ki pa mina no. Okello ki pa mina no. Apwoyo Francis. Ee, an apwoyo wa. Ee, an amito Pwo ladit Rwot twatwal ki ludito aryo ma en owoto kwede, kacel ki ludito ma jwi wun wubedo kwedgi rediyo keny i ceng abicel. An iya yom twatwal ladit Orangi me kelo ladit Rwot. An ma aloko-ni pudi tye mwaka dong pyeracel, ento gin mukene ma naka yang kinywala pud pe awinyo, ento awinyo Rwot kombeddi tito. Ma eni ka calo area mukene ka in dok iwa itim mukene ocik kemme kidi. I lok me kwogo kit awinyo en owaco ki leb Acholi ni i dwe ni eni nongo lutino awobe gicuko nyogi dyegi ci gikelo eni kwona lur winyo tyen me acel tin. Pi man an iya yom amiti ami mere pwoc keken bot Rwot kacel ki jo muwoto kede kacel ki in okani pe tok. Ber, an apwoyo matek ba. Ee, wan owinyo enno. Ento angeyo ni ka dong iwaco gin moni tye nongo dano weng lwak dong ngeyo ni gin-nu bitimme. Ka dong otimme pe bedo bal pien nongo dong ker ki lwak ma kunu ngeyo ni gin-nu timme kumeno. Koni Rwot bigamo. Radiro piny alo. Ladit Okani. Eyo. Eni ni. Aa, wan otye maber kany. Mot ludito me yeni ducu. Ber. Tye gin mo otimme kany an amito ka apeny Rwot iye kong. Peny. Ci dano mo oto kany ci pud ocito pimo lyel me guro canduk ki dano makwo. En onongo giatuma ko. Otimme nining? Ke inwongo lokke? Dano oto ci ocito ka guro canduk, ento instead me tero measurement dok ipimo dano makwo iye. Kitero dano makwo wa i koma canduk tye iye? Eh. Okay. Kipimo measurement me dano makwo aye me gurune. Eh, kipimo lyel ki okay, waniang. Okay, wanong ngat okene i line kakany ka nongo wacito i yweyo kwena me cato wil. Radiro piny alo. Yes, Mukiri. Eyo. Moto ludito ma tye iye ni. Gin ogamo. Ya in tin winyo ka ludito ma tye ka tiro wi Acholi tin te radio. Alego ni kong ogwok kong piny niya, Onongo lapeny acito bot Rwot. Medde wa kong dwani. Awe lapeny tye bot Rwot. Cwal lapenyi. Ka icana acito gang pa Rwot, gwok an abedo wan ki Rwot. Rwot tye ki business mo nongo oyabo gange wan obedo wanongo odiko ci an gwok kwona obedo rweny ki gang Rwot. Eno ni ngo? Koko durone tye kede pe. Pien tye ker mo otimme ma pe wawaco kakare ca pe nongo caa me lok ki Rwot agoyo cim. Ci lamemba acel tye i ker gero defend ni ngo? Koko duro pe gitimo. Pien an angeyo i Acholi ka dano obino kwona orweny gangi ma complain nongo obedo pe werine ogamo. Angeyo ni wanga koko duro ki koko pwod. Wan opwoyo gire nongo tye ka lubo tyen lokko mo kenyo ma nen obitimme. Pe imito igamo? Ka onongo gudugo kwede, onongo myero dong odug ma kigamo. Ento i lok ma pire tek adada, en aye kanya ker cito konyo iye dano, kanya jwi lacam bel jami waco ni tye jami mukene mudwatte calo cen kak. Ada ni ka in inongo nama pa ladit Rwot Casimiro, wek ogo, ci nino ma lacen kit a lok ogonye kwede, ci giweko dong lwak ngeyo, wek okony lwak opwony lwak. Eh, wanongo cim acel keken ci kong wacato wil ka wadugo. Alo? Alo? Eyo. Ber, atamo apwoyo Mukidi kacel ki ladit Rwot ki dano. Balo piny. Aha, kakare, ki ma companies ma. Wadong i dakika ma romo abic keken wek nongo watyek dong yub man o ci nongo yub me Uganda wa nongo tye ka bino. Abol tal adwoko cen bot ladit Rwot ka bene en oloko bibolo tal bot ludito ma gitye kany ci bene nongo dong wa o i agikki. Aneno dano tye mapol tutwal i line ladit Rwot ento koni abileko ni Imi namba cim wek ka inen gwok kubbe mo tye me konyo Acholi ci gigoyo cim pien jami tye mapol ma diyo dano. Kakare. Eyo ya. An awinyo lok pa dano cwinya obedo yom matek tutwal. Latin acel oloko i kite me kwogo. Atito jami mapol ma timme i kare me kwogo. Awaco bene ni dyel ma Rwot okelo ka kicobo-ni neno piny pa lwak, ka gin ma mitte bene ni kiriyo ariya, kiriyo piny, ka gin ma mito agat bene kigato, nongo ducu onen ki i dyel pa Rwot. A Lok mo-ni ni punni opimo kom lyel-li mano tye bal. Kodi cane ka an apunni, ci awaco ni ludito ma tye iye kany-nyi weng pe gio put abicel. An keken aye ao put abicel. Ci in macalo onyo jo ma kenyo-ni olo gibedo ki byeka caji pa lato ma pe myero ni dok icit iket dok gipim i kom lyel yaka ipim ni raat eno rac mito ki moo ki yo nge ik. Wan macalo luker i kine tic ma ker tiyo en aye tino tic mada labongo neno wat larem nyo ciling makato ne lok me to. Labolle ka calo an, kakana, larema onyo watta mo otimo bal nyo oneko dano, ka wacca geng kore nongo atye aneko pacona aye. Pien tipo pe obineno larem mo ni, tipo pe obineno ciling mo ni. Ka dano na obalo wek paco kuyubbe wa ni in ibalo. Tyen lokke ni latin-ni an abimiyo namana ka en kugona cim wek aniang lok mukene, abimiyo namana koni lacen. Lok mukene en aye lok me miyo laa. En ma wan oneno jujwi timme ni weng ma ni lacungo mono ocito kwa kitimo ngo meno pe laa. Miyo laa pat ki eno. Meno pe miyo laa. Yo ma kimiyo kwede ki laa ki gum tye. Ma in inongo latin mo ni cito wa paco wa inyim abila ka ludito gimiyo laa kita mitte kwede. Lokka me agikki en aye kombeddi wan oneno kit Acholi lanye kwede. Inongo kombeddi cawa-ni kudiko con kit-ti ma myero dano gucit i poto. In inongo mukene tye i dog taya ma tino tino ni miya miya aryo mo ba. Jone bene giryek. In idonyo ni pap en i kori, en idwoki ba lanye nongo en tye iye. Miya miya aryo mo naka dilworo ari. Ka an pe amiyo, ngat akonye nen. Awilo bene cabun, pe ni wilo kongo makec eni ma medo peko i kom peko-ni. Paco kadi inen tye ka to wa i cawa-ni nongo mon tye i teng yo kudiko con nyo kutyeno ki myel ni tanya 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 meno to piny meno agwok keno. Mege mego en aye won gang en aye guti me gang. Man ni awaco ni to piny. Lik tutwal ka in ikato loka ka Roma ineno kit a kwo tye kwede, ka idwogo kany ineno kit a kwo tye kwede. I cawa ni nongo dano weng onongo myero gubed ka tic. In inongo dano omamo i teng gudo, tic atiya pe, kitye i roro, kitye i lok ka tyene peke, kwa kac, kwa timo jami. Man ni to piny ma bene awac ni to piny-ngi ba pe lwokke tin diki. Bedo calo gin ma ilwongo ni revolution mito ribbe bene. Ci wan macalo luker waneno ni alokaloka ki jami mapol ma tye ka time ni agut ni lok me roco paco wan macalo rwodi wacwako. Roco paco ni tye iye jami mapol dok pe ngat acel. Pe bene myero ni kong kicit ipeny tam pa anga latela mene man ni jami ma megwa. Lok me pur ma kipuro gin ma konyo tin ento pe diki-ni, cwinya yom ni alokaloka tye iye. Wapuru gin mukene pi diki, kadi mukene kipuro pi tin, wapuru pi diki, pi diki maca wang ca. Man gin ma pire tek ma olo atamo ni myero awaci ma lukke ki lok ma okati i wi meja. An apwoyo matek tutwal. Ber apwoyo ladit Rwot. Ka dong wadwogo bot ladit John macek cek pien cawa otumo odong i dakika acel keken dong ber opyeko dong. Amito awac lok manok ma kemme ki lok ma okati ki bot dano me Porong ni lok man me mino boko lwedo bot dano ma cungo cungo-ni. Kit ma winyo kwede, Rwot owaco atir ka maleng ni, Rwot pe lenge i kom ngat mo. Jo ma tye ka cungo ma gilaro bedo i cungo, gin weng nongo i tekwaro nongo gin dano pa Rwot. Ka Rwot omiyo boko lweto bot ngat acel nyuto ni dong deg ngat ca-ni. Cik pe ye. Rwot pe timo kitenu. Ka jo ma mito mino boko lwedogi cito i doggolagi, wang kacgi lwongo ludite madongo ma gang kenyo, ka gimine en laa ki paco. Ngat mucito bot Rwot nongo otimo bal, en kikome aye ocako bal. Pien Rwot tamo ni koni en dong pe ka ikwero ci koni nongo dong pe itimo maber. Ento nongo Rwot myero owacci, An pe acwako ngat mo ki kinwu. Wun wudok paco ki wang kac ma mewu wek ibuk in, wek imi laa, wek ibed maber. Lokka gikka kenyo. An apwoyo. Ber, an apwoyo matek ladit John. An apwoyo tutwal. An ki tung bote lok madok kom boko lweto. Wan Acholi watye ka turo cik Ca ducu ka lacungo mo obino i area mo ni amito boko lweto, oboko lweto ni eni lapii me lweny nyam macon. Ka ngu oneko dyang nyo oneko dano, ladit me gang kenyo en aye peto boko lweto dano mol iye ki cito neko ngu ca ma labal-li. Ci man wan watye ka timo bal. Man alego tutwal ni in ladit mo nyo in awobi moni ma koni in igamo myero oboko lwet imi ki lacungo moni in labal. Pien in pe idit. Ludito ma dong turu biye tye i wigi ma ladit gang moni-ni nyo ladit kaka moni aye miyo oboko lwete ki ngatto moni-ni, pe Rwot. Wuwek cwalo bal i wi rwodi. Lok me aryo, amito waco ni i Acholi Rwot kinywalo anywala. Rwot pe kiyero kit ma kombeddi wun wubulu ni an bene dong kiwira an bene abed latela. Dok latela me. Nama cim pa Rwot ene. Muzee Abudala Sore pi cawa mutum pe dong waromo gami ki jo ma gitye gucwalo megi i WhatsApp kakany cawa dong peke ento abibedo ki kare me neno ni lokke ceng abicel manyen nongo wakwano o boti. Nama cim pa Rwot ene lawiny radio man Rwot Kacimiro ba kikome nama cimme tye jero abiro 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 angwen adek adek abicel abic adek. Anwongo ni namba cim jero triple seven nyo zero triple seven 433653 ka dok adwogo cen ki leb Acholi jero abiro abiro ket abiro abiro gin adek ka dong ico angwen adek adek abicel abic adek. Dong Rwot, ka in igoyo cim bot Rwot, myero igo ki mwolo. Ee, Rwot pe dok itero calo latin lawoti nyo lalwakki, ci meno en aye gin ma tye eno. Ki dong bene ka ibigoyo cim bot Rwot, tim ber pe dok igo i dyewor ma nongo Rwot dong tye ka yweyo. Nge cawa me goyo cim. Go cim polle ki dano i dyeceng en aye nongo ber kitero lok calo gin ma pire tek. Ka dong dyewor nongo tye gin mo ma dong gin mo ma dong pire tek adada ki botwa nyo ki botwu kenyo ki leb munu iwaco ni emergency ma dong gin-ni nongo dong Rwot keken aye dong twero ento ka pe wek owok ki bot wang Rwot. Nen ka ilok pi goyo cim bot Rwot ba, luwiny redio alegowu. Kuman ko. Ka igoyo cim bot Rwot ba, pe igo cim bot Rwot ni Rwot lekka gin onyone. Ka igoyo cim bot Rwot ba, pe igo bot cim bot Rwot ni okonyi ki gin moni. Go cim bot Rwot me penyo. Kita an ojar lacambel bene ogoyo cim bota me penya. In ngata in ikella lok ababa ni atamo ingeyo kit agammi kede. Ee, Patwan, me agikki. Apwoyo matek tutwalle, adwoko pwoc madit tutwal bot Rwot Casimiro, Rwot me Pato. Pol kare ka en bino i studio kany bino ki pwony matego tutwal. Man dong tyen me aryo me rwatte ki Rwot. Lok ma Rwot wa ma pire tek ma amito medone en ni ruk lok me tic. Omegina, ludito, bapi, jo ma tye winyowa i redio, ru piny tyen matin-ni, wamako tic calo gin ma pire tek. Man lok mua ki i dog Rwot. Tin man dwe me pur kikome, dwe tic. Wacit i poto wek calo acwali wakayo kac ka kare oromo maber. Ber, Rwot, lokki me agikki pe dong in aye omyero ilo, Rwot. An ape ki lok mapol, ento lok me tic waloko. Lok man ni acam cuto-ni cwali peko mapol. Yubbe pi diki maca wang ca con. Weko acwali macon bene kadi ka pur iwaco ni mono ni bedo tye. Tic pa mono en aye me kuro gin ma bino diki nyo diki maca wang ca. An apwoyo matek tutwal. Pwoyo Rwot. Walwoko Rwot ki bwola ma a ki pa tong.